Da ni yn Studio Sain heddiw yma, a mae Gwenant Pyrs yma, mae wedi gosod cerdant efo'r gerdd Cofio gan Waldo Williams. Dwi heb wneud canu cerdant yn unigol ys teig ymlynedd, felly mae o'n brofiad reisod canu eto. Ond beth sy'n cool ydy wedyn, dwi'n cael wneud rhyw drefniad stwysio o'r gân dwi wedi cael, a mae Mared yn cael wneud un peth i'w chan hi. A mi oedd o'n od gwneud o eto, achos mae yna gymaint o reolau ac wrth gwrs yn canu, canu am pop, ti'n mwyn gorau poeni dim am hynna o gwbl. Felly mi oedd Gwenant yn yr control room yma co yn bod yn strict, ond mae angen fod. A ie, jyst, ti'n gorau meddwl lle ti'n cael dy wynt go iawn. Ti'n mwyn gorau poeni mam, wrth gael efo canela, ti'n mwyn gorau poeni mam. Wel, dwi wedi cymryd yn marred droion, dweud y gwir, mewn stefoda a gwyliau cerdant, ond dim ysdipi bych am flynyddoedd rwan. A dwi'n meddwl bod fi rioed cymryd ei osian i ganu cerdant, ond mae wedi bod yn brofiad ofnadwy braf, ynddi, o, mae'r canu ar gosodiadau'n swnio fendigedig. A i mi, mae jyst wedi bod yn braf cael cyfeilio cerdant, dweud y gwir, leini, achos dwi'n ddim stefoda ar urdd wedi bod, dwi'n ddim gwyl ac yn y blaen. Felly, mae wedi bod yn braf iawn cael jyst isna yma yn cyfeilio, dweud y gwir, a dwi wedi mwynhau yn ofnadwy. Nes i wir fwynhau trefnu'r gân cerdant yma. I ddechrau fo i jyst i gael rhywbeth creadigol i wneud, yn ganol y clo. Ach, mae'n gymaint o gigs gael ei ganslo yn amlwg dros yr ha. A di bod yn gyfnod reit hod yn bersonol, dwi'n meddwl. Felly mae'n cael gwneud rhywbeth fel yma. Di bod yn braf ofnadwy, ac yn amlwg dwi'n cael gwneud bydd cerdant yn aml. Felly yna, mae di bod yn broses, do, lyflu. Efo'r fersiwn dwi wedi greu, nes i sylwi bod yr alaw a'r rhythm yr alaw yn gweithio mor dda am yr clod y fannau mynd i Gwenant. Felly o'n i teimlo bod i'm angen newid hwnnw, felly nes i jyst cadw hwnna ar un peth a roed cyfeiliant reit country, mae wedi troi allan reit Pink Floyd, mae yna fand eitha enwag yn enw Bright Eyes sy'n ddylanwad mawr. A mae'n rhywbeth Cowboys Ross bod hwnnw gen i fyd. So, da ni wedi gorffen recordio wan. Ather cerdant mwy traddodiadol. Oedd o'n really braf cael perfformio hefo Gwenan Gifard ar Delyn. Mae wedi bod yn oes ers i fi perfformio fo efo Telyn. A wedyn nes i recordio trefniant fi o cofio. A oedd o'n dipyn o sialent, actually, mynd i'r feddylfryd gwahanol mwy jazz na o gymharu efo'r efo'r naws cerdant, ond ie, mae wedi bod yn